Viens ici. Haha. Le chocolat. Oh non. J'arrive pas à l'ouvrir. I can't open it. Je suis pas assez fort. I'm not strong enough. Bon, il faut qu'on commence la leçon. We have to start the lesson. On y va. Bon. À plus tard. Alors, aujourd'hui, ce que j'aimerais faire, c'est terminer de décorer le calendrier. What I'd like to do is to finish decorating the calendar. Rappelle-toi les mots qu'on a appris. Remember the words we learned so far. Le premier mot qu'on avait appris, c'était arc-en-ciel. Le deuxième mot qu'on avait appris, c'était ciel. Et enfin, le dernier mot, the last word, c'était raton laveur, which means raccoon. Alors ça, c'était les 3 mots du mois de mai qu'on avait appris. These were the 3 words of the month of May that we learned. Aujourd'hui, on va en apprendre 3 de plus. We're going to learn 3 more. Comme ça, on peut finir de décorer le calendrier. That way, we can finish to decorate the calendar. Donc, on a déjà appris 1, 2, 3. 3 mots pour le mois de mai. 3 words for the month of May. Le 4e mot que je vais t'apprendre, c'est un mot très facile. It is a very easy word. And let me tell you, this is something that you love and that I love. Ce mot, c'est bonbon, candy. That's easy to say. Can you say it? Moi, j'aime les bonbons. I love candies. Unfortunately, I don't have any candies at my place right now. Bonbon. Bonbon. Plutôt facile, hein? Pretty easy. Le 5e mot, the 5th word of May, c'est un mot que tu connais déjà. It's a word that you already know. Ce mot, c'est fleur. And yes, that's a word you already know because remember, at the gym, we used to do that. La fleur. You don't remember? Let me show you quickly. We stand like this, on se met en boule et on se relève doucement comme ça. Et hop. Je suis une fleur. And you can see my belly button right now. Fleur. Voilà, on a 2 mots. On a bonbon et on a fleur. C'est facile. I think it's very easy. Le 6e mot de mai, c'est quelque chose qui se trouve dehors, something that's outside, et qui pousse sur le sol, that grows on the ground, et qui est vert. That is the color green. Peux-tu deviner? Can you guess what it is? Ce mot, c'est herbe. Herbe means grass. Herbe. Herbe means grass. I don't have any grass in my yard or some grass inside my house, so I'm sorry, I can't really show you. But de l'herbe partout, grass everywhere. Alors, les 3 mots qu'on a appris, the 3 words we learned today so far. Let's go through them. Bonbon, fleur, herbe. There's something missing on the calendar. I don't know what it is. Oh, je sais, I know. On doit remplacer le vélo. We have to change the bike. Au revoir, vélo. À la place, pour le mois de mai, on va mettre une... What is this? Ça, c'est une ferme. Ferme, in English, is farm. Et ce sera le gros objet du mois de mai. It'll be the big object of the month of May. Ferme. Ferme means farm. Le calendrier du mois de mai. Now let's practice all the words one last time, but this time repeat everything I say with a very silly voice. Let's do it. With a very silly voice. Ciel. Raton laveur. Bonbon. Fleur. Herbe. Ferme. Alors maintenant, on va faire le mot de la semaine. The word of the week. Le mot de la semaine, c'est aide. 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 Try to guess what it means.
J'y arrive pas, I can't do it. J'ai besoin d'aide. I need help. Aid means help. Qui va m'aider? Who's gonna help me? Super cochon. Oh, voici Super Cochon. I meant Monsieur Cochon, not Super Cochon. Super Pig. Tu peux m'aider? Can you help me? Ok. Oh. Eh. Ah, merci Monsieur Cochon, merci. Ça, c'était de l'aide. Aid means help. Et maintenant, je vais manger tout le chocolat. I'm gonna eat all the chocolate. Oh. Bon, tu as compris? Remember that word. Aide. If you need help and that you need to ask it in French, you say, Hey, j'ai besoin d'aide. I need help. J'ai besoin d'aide. 3 words. Et voilà, on a fini pour aujourd'hui. We're done for today. Et moi, je te verrai demain pour une autre leçon. I'll see you tomorrow for another lesson. À demain!